Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapun sasni Islam citi korobrapan. Jibatham kiyun syukur telah menakun terjumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Natrung ban makat yun te'okni awi klai terjinek dail kan nau agama Islam rupah yun. Dechneh phirkech chambach samrab sasnik Islam dael che khnyom robo Allah subhanahu wa ta'ala nu keu chambach trou tae skol Allah subhanahu wa ta'ala trou tae chuechak iman te chupo Allah subhanahu wa ta'ala ruk ko jeung aich nyei ban tha trou mien tauhid te chupo Allah subhanahu wa ta'ala oy pat prakat ka itikat ការជឿទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាដ៏ត្រឹមត្រូវពិសេសពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការអប់រំនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះនិយាយឃើញថាសម្រាប់សហគមន៍អ៊ីស្លាមរបស់យើងយើងត្រូវតែផ្ដោតនិងយកចិត្តទុកដាក់សំខាន់បំផុតក្នុងការផ្ដល់ជំនឿរៀននិងការអប់រំទូន្មានទៅដល់កូនចៅរបស់យើង យុវជនយុវនារីកុមារាកុមារីរបស់យើងឲ្យស្គាល់អំពីអល់ឡោះស្ុបហានាហូវតាឡាស្គាល់អំពីតៅហ៊ីតស្គាល់អំពីអាកីដាអ៊ីស្លាមដ៏ពិតប្រាកដពីព្រោះប្រសិនបើយើងប្រងើយកន្តើយហើយមិនបានយកចិត្តទុកដាក់បង្រៀនដល់កូនចៅជំនាន់ក្រោយរបស់យើងទេធ្វើឲ្យអ្នកជំនាន់ក្រោយរបស់យើងអត់មានការអ៊ីម៉ានពិតប្រាកដស្គាល់អល់ឡោះស៊ុបហានាតាឡាមិនច្បាស់ហើយការអ៊ីតិកាត គឺពុំត្រឹមត្រូវហើយដូច្នេះការយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការផ្សព្វផ្សាយអ៊ីស្លាមតាំងពីសម័យនាប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោះអាលៃហ៊ីវសល្លាមរហូតដល់អាខិរហ្សាម៉ានគឺដោតសំខាន់ទៅលើការអប់រំផ្នែកអាកីដានៃគោលជំនឿដោយសារតែអ៊ីស្លាមចាំបាច់ទៅតែជឿជាក់ទៅលើរុកនអ៊ីម៉ាននិងអ្វីដែលអ៊ីស្លាមទៅជឿរបស់បានប្រកបដើម្បីជៀសវាង ពីគោលជំនឿដែលមិនត្រឹមត្រូវពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រកាសឈ្លិកនិងអបិយជំនឿជាដើមដូច្នេះយើងជាអ្នកអ៊ីស្លាមក៏បីធ្វើយ៉ាងណាត្រូវតែណែនាំក្នុងសហគមន៍របស់យើងឲ្យបានស្គាល់អំពីអាកីដាអ៊ីស្លាមដ៏ពិតប្រាកដបងប្អូនឥស្លាមជាទីគោរពដូច្នេះអ្វីដែលខ្ញុំត្រូវលើកក្នុងប្រធានបទថ្ងៃនេះគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអាកីដាអ៊ីស្លាម ដែលជាមូលដ្ឋានមូលដ្ឋានគ្រឹះសម្រាប់បងប្អូនសាសនាឥស្លាមរបស់យើងគោលស្វែងយល់ចំណុចទី1យើងត្រូវដឹងថាតើអ្នកណាជាអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាយើងត្រូវស្គាល់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាជាអ្នកណាអល់ឡោះជាព្រះជាម្ចាស់របស់យើងជាម្ចាស់របស់យើងតើអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាជាអ្នកណា Allah Subhanahu wa ta'ala គឺជាម្ចាស់តែមួយគត់គ្មានពីរ Allah Subhanahu wa ta'ala គឺជាម្ចាស់ដែលកើតឡើងដោយឯងគ្មានអ្នកណាបង្កើតហើយ Allah Subhanahu wa ta'ala មិនបានបង្កើតកូននោះទេទោះគ្មានអ្នកណាបង្កើតហើយទ្រង់ក៏មិនអត់មានកូនអត់មានប្រពន្ធដែរគឺជាព្រះជាម្ចាស់តែមួយអង្គគត់ Allah Subhanahu wa ta'ala មានលក្ខណៈសម្បត្តិសិ្វាត់ ដ៏ពេញលេងបរិបូរគ្រប់លក្ខណៈទាំងអស់ហើយគ្មានការខ្វះខាតគ្មានចំណុចអន់គ្មានចំណុចអវិជ្ជមានណាមួយចំពោះលក្ខណៈឬក៏សិ្វាត់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាមួយនោះទេអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាអត់ដូចទៅនឹងណាម្នាក់ឬក៏របស់អ្វីមួយក្នុងចំណោមមកលោក ចំណោមរបស់ដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាបង្កើតនៅលើរុកីនេះទេអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាគឺជាអ្នកដែលបង្កើតពិភពលោកទាំងមូលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាជាអ្នកបង្កើតចក្រវាឡទាំងមូលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាជាអ្នករៀបចំនៅកិច្ចការដែលមាននៅលើផែនដីទាំងពេលយប់ទាំងពេលថ្ងៃឲ្យមានភ្លៀងឲ្យមានកូនរន្ទះឲ្យមានពេលយប់ឲ្យមានពេលថ្ងៃគឺជាការរៀបចំរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាគ្មានអ្វីមួយដែលអាច
ជាអកំបាំងចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាបានទេសំបីតែរឿងរ៉ាវនៅលើផែនដីឬក៏នៅលើមេឃក៏ដោយហើយគ្មានអ្វីដែលកើតឡើងនោះទេលើកលែងតែជាការអនុញ្ញាតនៃការសម្រេចរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាតែមួយគត់ទ្រង់គឺជាអ្នកដែលផ្ដល់នូវលាភសក្ការៈដល់បណ្ដាមនុស្សលោកទាំងអស់ជាពិសេសខ្ញុំរបស់ទ្រង់ដែលអ្នកអ៊ីម៉ានដែលមានជំនឿទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាដល់ហ៊ីដាយ៉ាហើយទ្រង់គឺជាអ្នកដែលសាកសមបំផុតដែលត្រូវការគោរពសក្ការៈទៅចំពោះទ្រង់ដោយគ្មានការធ្វើសេរិកឬក៏គោជំនឿបែបពហុទេពនិយមទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាជាដាច់ខាតអ្វីដែលយើងត្រូវចងចាំជាពិសេសគឺអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាគឺជាអ្នកប្រមូលផ្ដុំមនុស្សលោកទាំងឡាយដែលបានស្លាប់ហើយឲ្យរស់ឡើងវិញដើម្បីធ្វើការកាត់សេចក្តីជំនុំជម្រះនៅថ្ងៃបុណ្យលោកខាងមុខបងប្អូនឥស្លាមជាទីគោរព នេះហើយគឺជាអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាជាម្ចាស់របស់យើងតែមួយគត់ជាអ្នកដែលយើងទាំងអស់គ្នាកំពុងតែធ្វើការគោរពសក្ការៈបូជាទាំងយប់ទាំងថ្ងៃទៅចំពោះទ្រង់ដោយគ្មានសេរិកទៅចំពោះទ្រង់ដោយប្រការណាមួយឡើយនេះហើយគឺជាអ្វីដែលយើងទាំងអស់គ្នាតតែចងចាំជឿជាក់និងបង្រៀនដល់កូនចៅរបស់យើងយុវជនកុមារាកុមារីរបស់យើងឲ្យស្គាល់អំពីអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាជាម្ចាស់របស់យើងជាលក្ខណៈលម្អិត ឲ្យបានច្រើនដើម្បីកុំឲ្យមានការផន់ច្រឡំចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាឬក៏យើងអាចនិយាយបានថាកុំឲ្យក្មេងជំនាន់ក្រោយរបស់យើងស្គាល់អល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាមិនច្បាស់ដែលនាំឲ្យមានការមិនខ្លាចអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាផ្កើនទៅនឹងបទបញ្ជារបស់អល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាហើយហ៊ានប្រឆាំងទៅនឹងបទបញ្ជារបស់អល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាដោយធ្វើនមស្ការទាំងឡាយបងប្អូនឥស្លាមជាទីគោរពចំណែកពាក្យយើងដែលយើងហៅថាតូហ៊ីដ
Yunus ayat 31
ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون من ليت عن جو محمد أو محمد جو نبوتها تا نناتو دال دال ليف سكار دال نتو أخني بلميت نن لفان دايني حتى نانا ឬក៏អ្នកណាជាអ្នកដែលគ្រប់គ្រងការលឺនឹងការមើលឃើញហើយថាតើអ្នកណាដែលអាចពង្រោះបញ្ចេញរបស់រស់ពីរបស់ស្លាប់ហើយបញ្ចេញរបស់ស្លាប់ពីរបស់រស់វិញនោះហើយអ្នកណាជាអ្នកចាត់ចែងកិច្ចការទាំងនោះពួកគេនឹងឆ្លើយថាសយកូលូនអល់ឡោះពួកគេនឹងឆ្លើយថាអល់ឡោះស៊ុបហានាតាអាឡាគឺជាអ្នកដល់នៅលៀបស្ការៈទៅលើមេនឹងផែនដី Allah Ta'ala cina kruk-kruk dia cat nung cat cai nung rung tu ahnu. Fakul afala tatqun. Aw Muhammad cho ne po tha hat wai ban chi ne mat ka khlaj te chupuh Allah Subhanahu wa ta'ala. Injang ni ke chi ka chue chek muoy dael sombai ta ne prachang nung bot bichi roba Allah Ta'ala muoy chumnuon ko nou tae tatu skol tha Allah Ta'ala chi mchah dal lieb skara dal rizki ne da oy ruh oy slap. Injang nung ayat sain tiet Allah Subhanahu wa ta'ala ban su to kan pu ke dal oy Nabi sallallahu alaihi wasallam su to kan pu musyrikin nau Makkah kal chumnuon nou tha wa la in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah min ne tha prasan ba neak su pu ke neak na tau dal bangkat pu ke la yaqulunna Allah pu ke ne chai tha Allah keu chi neak dal bangkat chang kalai ni sao bichea oy khoen tha neak dal kron ta chue tha mien preah chi mechah mien Allah Taala chi mechah chi neak bangkat oy ruh oy slap keu mon ton krup kron nou knong ka khlai khluon chi neak Islam da pat prakon ti lu tha tae ke mien ka chue ta nang tauhid uluhiyah nang asma wa sifat ni tiet mien ne tha prom tu skol Allah Taala chi mechah hai prom korop pratibat ta tam awaida Allah Subhanahu wa taala ban bencie mok ta tam kalimah la ilaha illallah kmien te mechah da tau korop pat prakot da leuk laeng tae Allah Subhanahu wa taala tae muoy kut injeng phnai ti 2 nei tauhid ke oy chmuoh tha tauhid al uluhiyah rue ko ke oy chmuoh tha tauhid al ibadah គឺ មាន ន័យ ថា ការ ទទួល ស្គាល់ អល់ឡោះ ស៊ុបហាណ វ តាឡា តែ មួយ គត់ ក្នុង ការ ធ្វើ អ៊ីបាដត អញ្ចឹង ខ្ញុំ របស់ អល់ឡោះ ស៊ុបហាណ វ តាឡា គឺ ត្រូវ អ៊ីកតិកត ត្រូវ ជឿ ជាក់ ក្នុង ចិត្ត ដ៏ ពិត ប្រាកដ ថា អល់ឡោះ តាឡា គឺ ជា ម្ចាស់ តែ មួយ គត់ ដែល ត្រូវ ធ្វើ ការ គោរព សក្ការៈ ទៅ កាន់ ហើយ រាល់ មាន ន័យ ថា អ្វី អ្វី ទាំង អស់ ដែល គេ ធ្វើ ការ គោរព បូជា ក្រៅ ពី អល់ឡោះ តាឡា គឺ បាតិល ណា គឺ អល់ឡោះ តាឡា មិន ទទួល ស្គាល់ ទេ អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា នៅ ក្នុង គោល ជំនឿ របស់ អ៊ីស្លាម កិច្ច ការ ចាំបាច់ ដែល អ្នក អ៊ីស្លាម ត្រូវ ជឿ គឺ អល់ឡោះ ស៊ុបហាណ វ តាឡា តែ មួយ គត់ ដែល យើង ទាំង អស់ គ្នា ត្រូវ ធ្វើ អ៊ីបាដត ទាំង ការ ទូអា និង ការ សុំ មាន ន័យ ថា អ៊ីបាដត កលបិយា អ៊ីបាដត ក្នុង ចិត្ត ដូច ជា ការ ខ្លាច ការ សង្ឃឹម តវកល ក៏ ដូច ជា អ៊ីបាដត កោលិយា អ៊ីបាដត pi samdai ka som doa ka istighfar ka isti'adzah som chumnuoy chuoy som ka banchie pi krothnak ne rue ko ibadat fi'liyah do chi salat haji nang buh lak nang lak keu jeung thua ibadat teang krup prophet nei ibadat to kan Allah Subhanahu wa ta'ala tae muoy kut nu hai teup jeung khlai to chi neak dae jeung tatua skol tha Allah Ta'ala keu chi mekah keu chi mechah robos jeung hai chue te nang tauhid ar-rububiyah da pat prakot da Allah Subhanahu wa ta'ala ban mien betul tha wa'budullah wa la tusyriku bihi shay'a chupo ne thua ibadat korop te chupo Allah Subhanahu wa ta'ala hai kom oy mien ka shirik te chupo Allah Subhanahu wa ta'ala nang avai muoy rue ko doy prakar na muoy asat luchna keu mien nei tha chat robos jeung ka pranibat robos jeung keu mon aich ngie te rok phseing pi Allah Subhanahu wa ta'ala dae ke oy chmuoh tha tawgut ka na phseing ni Allah Subhanahu wa ta'ala avai ka doy មិន ថា ឡើយ ជា malaikat ជា nabi ណា អ្វី អ្វី ដែល គេ ធ្វើ ការ គោរព ក្រៅ ពី Allah Subhanahu Wa Ta'ala គេ ហៅ ថា tawgut គឺ ជា ម្ចាស់ ដែល batil ដែល ខុស ឆ្គង ទៅ ចំពោះ Allah Subhanahu Wa Ta'ala អញ្ចឹង នៅ ក្នុង ឆាក ជីវិត របស់ យើង ត្រូវ តែ ប្រគល់ ខ្លួន ទៅ ចំពោះ Allah Subhanahu Wa Ta'ala គ្រប់ កិច្ចការ ទាំង អស់ ទូយ៉ាង ដោយ Allah Subhanahu Wa Ta'ala បាន មាន បន្ទូល ថា qul inna salati
wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Qul au Muhammad chu tha cho pat nah ka salat robak khom ka samlaih robak khom ka ruh robak khom ning ka slap robak khom lillahi rabbil alamin ke samrap Allah taala chi mechah nei piphop tamul tae muay kot la sharika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kmien pehu te miyum kmien ka thua chrik na te chpo Allah subhanahu wa ta'ala nu te hai rueng rao ru ko teng nu hai dael umirtu ke pra ma chpo khom na dael nabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ai pon chang wa bidzalika umirtu teng nu hai dael Allah subhanahu wa ta'ala pra khom a thua wa ana awwalul muslimin hai khom ku chi na dael Islam nek da pukul khluon de chpo Allah ta'ala mun ke bang ah. Jadi kucing tauhid dan yang asmatah tauhid al-uluhiyah, tauhid tauhid ibadah, juga tauhid al-uluhiyah. Kalau tu sekolah Allah Taala cimacah termukut semprot tu ibadat. Jangan kalau bayu tu sekolah Allah Taala cimacah kerup krong tidak mengkaji hai. Betombok tu sekolah Allah Taala cimacah dan yang tau kerup peribat nengka kerup bocin kerup tu ibadat dan bayu terjumpa Allah Taala termukut nuh yang nengklai terjinak dial. Khnyom Allah Taala nek dal muslimin nek dal pokol khluon nek dal islam mi lethan nek dal pokol khluon da jumpa Allah Subhanahu Taala pat pakot no khnong lokai nang khai bon lok temul hai ye trou dang tha Allah Subhanahu Taala chat tang rasul teng oh ni hai na chat tang rasul teng oh kue dambai dakwah pu ke te kan tauhid uluhiyah ni ai chat tang bada rasul teng oh kue dambai dakwah nang piu liu manuh oi korop pradibat te jumpa Allah Subhanahu Taala te mukut ni ke chi ko dau ne no khnong ta no khnong ka banchun banda rasul mok ni ke dambai oi yeu thok ni skol Allah Taala nang thu ibarat te jumpa Allah Subhanahu wa Taala do ja Allah Taala ban me mutul tha wa laqad ba'athna fi kulli ummatir rasula an i'budullaha wajtanibut tagut jika pernah yeu ban chatang rol-rol pacicun teng oh ke oi mien rasul mo ne dabai oi puke dakwah ampiu niu tha chu pu ne korop te jumpa Allah Subhanahu Taala tae mukut hai chu pu ne chih chngai ampi ka korop tagut tagut ni ke mien tha awai dai ke korop se jang pi Allah Subhanahu wa Taala bapun Islam ke ti korop prophet ti bai ni tauhid ke tauhid al asma'i was sifat mien tha jeung chue jeung teu akhni chi Islam chi nak mi iman te jumpa Allah Subhanahu Wa Taala chi cek yang pat pakat tha Allah Subhanahu Wa Taala ke mien sifat na mien sifat do pung puh mi asma al husna mien banda nim do propai ha nang mien lakna subat ru ko mien sifat do pung puh peing leng na dael mien ne cek nang al Quran Karim ha nang sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam do pat pakat hai trung kue chinak dael saat saam ampi phiep khwa khat mien ne tha trung amien pea pon ta nang phiep khwa khat phiep on ne lakana ru ko sifat dael khwa khat sifat dael on kue ot kaat mien te jumpa Allah Subhanahu Wa Taala nu te ne hai Allah Subhanahu Wa Taala laisa ka mithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir Allah Subhanahu Wa Taala man doj awai te khmien awai muoy dael aach phiep tum ru ko phiep doj ta nang Allah Subhanahu Wa Taala ba nu te wa huwa as-sami'ul basir Allah Subhanahu wa ta'ala maha lu nang maha khoeng chang ni keu chea kul chumnea robas jeung te jumpa Allah Subhanahu wa ta'ala pepon te nang banda sifat banda asma wa sifat chmuh robas Allah ta'ala nang sifat robas Allah ta'ala keu jeung chea tha Allah ta'ala mien chmuh do lo prapai mien banda niem do lo prapai mien banda sifat lakna do pung puh boribou peing lakna da khmien ka khwa khat ដែល Allah Subhanahu wa Taala ស័ក្តិសមណានឹងទទួលនៅបណ្ដាឈ្មោះនិងសិផាត់ទាំងអស់នោះហើយគ្មានអ្វីមួយអាចប្រៀបប្រដូចនឹង Allah Subhanahu wa Taala បាននោះទេបងប្អូនឥស្លាមគិតគោរពនៅមានចំណុចជាច្រើនទៀតដែលយើងទាំងអស់គ្នាគួរស្វែងយល់គួរតែដឹងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអំពីអាកីដានិងគោលជំនឿរបស់យើងក្នុងនាមយើងជាអ្នកឥស្លាមហើយយើងត្រូវតែប្រកាន់ជាប់ឲ្យបានជាប់ជួរក្នុងការអ៊ីតិកាតនិងគោលជំនឿរបស់យើងជាពិសេសតៅហេតណាដែលយើងហៅថាតៅហេតទៅជាអល់ឡោះតាឡាទទួលស្គាល់អល់ឡោះតាឡាជាម្ចាស់តែមួយគត់ទៅតាម
ផ្នែកផ្នែកដែលយើងបានលើកឡើងនៅខាងលើដើម្បីឲ្យយើងខ្លាយខ្លួនទៅជាអ្នកដែលខ្ញុំអល់ឡោះតាឡាដែលប្រគល់ខ្លួនទៅជាបុអល់ឡោះសុបតាឡាដល់ប៉ុនប្រកបដែលយើងហៅថាអ្នកមូស្លីមឬក៏អ្នកមូស្លីមសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងមានការស្វែងយល់បន្តទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងឧស្តាឧស្តាយើងជាច្រើនពួកគាត់នឹងបកស្រាយបំពេញបន្ថែម នៅគោលជំនឿរបស់យើងទៅតាមផ្នែកមួយមួយផ្សេងៗទៀតហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូនខិតខំប្រឹងប្រែងតាមដានក៏ដូចជាស្វែងយល់ដើម្បីឲ្យមានអ៊ីម៉ានពេញលេញទៅអស់គ្នាអ៊ីនសាអល់ឡោះដូច្នេះសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះវិលឡាតូហ្វីកវលហ៊ីដាយ៉ាវ៉ាសាឡាមូអាឡៃគុមវ៉ារ៉ាហ្មាតុលឡាហ៊ីវ៉ាបារកាតូ